Питӗртен Владивостока чӑваш каччи Максим Егоров ҫур ҫулта 10 000 ҫухрӑм парӑнтарма ӗмӗтленет. Ультрамарафон чупакан пирки эпир хамӑрӑн кӑларӑмра каласа кӑтартнӑччӗ. Халӗ Максим Тюмень тӑрӑхне ҫитнӗ. Коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра вӑл ҫул ҫинче мӗнле йывӑрлӑх тӳсет, пирӗн унпа телефонпа ҫыхӑнма тӳр килчӗ. Максим Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкренех спортпа туслӑ. Пӗрре мар тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухнӑ. 29-ти каччӑ пурнӑҫра асра юлмалли пысӑк ӗҫ тума шутланӑ. Ҫавӑнпах ҫӗршыв тӑрӑх чупса тухса Японие ҫитме тӗллев лартнӑ. Марафона Питӗртен пуҫланӑ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫула тухнӑ. Икӗ уйӑх ҫурра спортсмен 2800 ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Максим хӑна ҫурчӗсенче тус-юлташӗ патӗнче ҫӗр каҫать, кафесенче апатланать. Коронавирус ҫӗршывра сарӑлни чылай чӑрмав кӳнӗ. Йывӑрлӑхсем пирки калатассӑн ытлашши йывӑрах тесе каламас. Кафесем ҫак юлашки вӑхӑтра ну, либо хупӑ та, либо ӗҫлеҫ урӑхларах мӗнле апатне пӗрле илсе кӑларнӑ та и урамра ҫиян. Гостиницӑсем йӗркеллӗ ӗҫлемеҫ. Либо ӗҫлеҫ, либо ӗҫлемест темелле. Пӗрремӗшсем туса калаҫса татӑлмалла, кӗртеҫ, кӗртмеҫ сана. Вот кайран хыҫҫӑн уже планирую тӑван хулан маршрута. Ҫанталӑкки чупма парать, хӗвеллӗ, Сивӗ тесе каламас. Ҫил кӑна вӗрет. Казахстан енчен ытларах хутпуҫне вообще вӑйлӑ чупма кансӗр. Халӗ хастар Тюмень облаҫӗнче. Кунне вӑл 30 ҫухрӑм парӑнтарать. Ҫанталӑк лайӑх пулсан тата та ытларах чупать спортсмен. Ҫул ҫинче Максима нумайӑшӗ пулӑшаҫҫӗ. Пӗрисем ҫӗр выртмалли вырӑнпа, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ, укҫа паракан та пур. Килте лармалли тапхӑрта вӑл ҫынсемпе сахалтарах тӗл пулма тӑрӑшать. Хӑйӗн ҫул ҫӳревӗ пирки социаллӑ страницӑсенче пӗлтерсех тӑрать. Максим ыттисене те хӑйӗн тӗслӗхӗпе хавхалантарать. Ӗмӗтсене ниме пӑхмасӑр пурнӑҫлама тӑрӑшмалла, тет вӑл. Сывлӑхса ман йӗркелех. Хӑш-пӗр чухне хутӗҫ та кӑштах ыратса илет, конечно, но вӑл ним те мар, иртсе каять. Я пытак номерах чупан та, все нормально уже. Сире сунатӑп хӑвӑн хӑвӑр Вӑййа ӗненӗр, пуҫлама ан хӑрӑр, мӗн тахҫанах пуҫлас килет, ҫавна ну, ӗмӗтленетпӗр, ҫавна тума ан хӑрӑр. Халӗ Максим палӑртнӑ графикрен кӑшт юлса пырать. Малтан вӑл Токио хулинче иртекен Олимпиадӑна ҫитесшӗн пулнӑ, анчах та вӑйӑсене ирттерме чарнӑ. Ҫавӑнпа спортсмен хӑйӗн ҫул ҫӳревне Владивостокра вӗҫлеме шутлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Николай Семенов.